Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Жьҭаара 5 инаркны ҳтәылаҿы иалагалоуп аԥкрақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа уи азы иҟаиҵаз ақәҵара инақәыршәаны. Жьҭаара 5 инаркны ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа аанкылахоит, уахь иалаӡам акультура иаҵанакуа аусҳәарҭақәа. Аха убри аан урҭ русурагьы еиҿкаазароуп асанитар-епидемиологиатә ԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Убри инаваргыланы, жьҭаара мза 5 инаркны ирабжьгоуп алахьеиқәратә уснагӡатәқәа ирылахәу ауаа рхыԥхьаӡара армаҷра. Ачарақәа рымҩаԥгара зынӡа иаанкылоуп. Акрыфарҭақәеи ауаажәларратә транспорти аџьармыкьеи адәқьанқәеи есҽны иахәҭоу арыцқьарақәа мҩаԥыргалароуп, асабрадақәа аныҟәгара хымԥадатәиуп. Жьҭаара 5 рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа ихантәаҩрала Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы имҩаԥысит ҳтәыла араионқәа рыхәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа злахәыз аилатәара. Уи аҿы аминистр инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳазҭагылоу аамҭазы зҵаара хаданы ишыҟоу ковид-19 зцәа иалоу рыхәшәтәразы иахәҭоу аусқәа реиҿкаара. Гәдоуҭа иҟоу агоспиталь аҿы ачымазцәа рхыԥхьаӡара иахьацло инамаданы, ҳтәыла араионқәа рҿы ковид-19 зцәа иалоу ахьрыдыркыло аҭыԥқәа разырхиаразы аусурақәа шцо. Убас ала, иазгәаҭоуп Очамчыреи Гагреи араионқәа рҿы 30-30 ҭыԥ реиҿкаара, Гал 10. Аҟәа аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы 30 ҭыԥ. Аиԥылара иалахәыз араионтә хәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа азааҭгылеит дара рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, насгьы ачымазцәа рыдкылара иахьынӡазхиоу. Аминистрра ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит ари ачымазара ҿкы иаҿагыланы ақәԥаразы ҳтәыла аҳақьымцәа зегьы еидгылар шакәу. Ишьацәхәыцлан икаҳауеит аус зуа аҟаԥшь азонаҿы. Акрыфаха рымаӡам. Абанҭ иршәу акостиумқәа шыҟоу усоуп. Ауаҩы ианакәызаалак иԥсы ахьынӡаҭоу, иԥсыԥ ахьынӡалаҩго еигәа аԥхара ауижьуа адәахьы. Абри аԥхара иауижьуа иара иҿы иаанымгалакәа аҳауашҟа ицалароуп. Ари акостиум дара иршәу аҳауашҟа иазышьҭӡом, уа иннакылуа, ашора 30 ҟалоит, 40 ҟалоит, 50 рҿынӡа иҟалар ҟалоит. Иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра абас ианҭагыла, ауадаҩра анҭагыла, уаанӡатәи аҭынчра аан иҟаз азакәанқәа аус рмур ауеит уажәы. Иахьатәи ауадаҩра иҭагылоу данахамҵгыла, аҳақьым данахамҵгыла, убри амацара зхоуп, убри закәу асиа инарбаны иусура дамхзар. Убыс ҟаҵамзар ада ԥсыхәа ыҟаӡам зынӡаск. Ирыцҳашәшьа абра аус зуа, ирыцҳашәшьа ҳчымазцәа. Аԥсны Жәлар Реизараҿы агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиеи Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорики алархәны аилацәажәара мҩаԥыргеит. Адепутатцәа азҿлымҳан аҿкы аҿагыларазы аҳәынҭқарра алшарақәеи аҭахрақәеи ртәы. Агәабзиарахьчара аминистр инарҭбааны далацәажәеит рҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәеи иаарласны иӡбатәны иқәгылоу азҵаарақәеи ртәы. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳахар ахәышәтәырҭатә фонд зегьы рхы ишадырхәо. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик адепутатцәа ирзеиҭалҳәеит алабораториаҿы аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара ацҵаразы аҳәынҭқарра аԥара ахьазоунажьыз иабзоураны дук хара имгакәа алабораториа аусура акыр ишеиӷьхо. Аха убри инаваргыланы иӡбатәу зҵаароуп алабораториа иааиԥмырҟьаӡакәа фымцалашарала аиқәыршәара. Аиԥылараҿы ажәалагала ҟаҵан мшаԥымзазы иалагалаз аԥкрақәа рахь ахынҳәразы. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 192-ҩык. Урҭ рахьтә 57-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 138-ҩык, 17-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Жьҭаара 5 рзы ачымазара иахҟьаны Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аӡәы иԥсҭазаара далҵит. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Хәҩык аволонтиорцәа ргәыԥ Аҟәатәи амедицинатә коллеџь аҟынтә раԥхьаӡа акәны Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь идәықәырҵеит. Дара бжьымшы уа иҟазаауеит. Аус рулоит ауаҩы игәабзиара ашәарҭара аазмырԥшуа азонаҿы. Ас еиԥш иҟоу ацхыраара акыр иазыԥшуп аҳақьымцәеи ачымазцәеи. Урҭ ақәгәыӷуеит аринахыс аволонтиорцәа рхыԥхьаӡара иацлап ҳәа. Иахьа амедицинатә коллеџь аҿы 472-ҩык аҵара рҵоит. Аҵараиурҭа уахьааҩнало улаԥш ақәшәоит амедицинатә усзуҩы иҭоуба. Уи апунктқәа руак иаҳәоит, ианакәызаалакгьы, дарбанзаалак, амедицинатә усзуҩы дазыхиазароуп ачымазаҩ ацхыраара иҭара. Иахьа ари аҭоуба ихымԥадатәины уанықәныҟәаша аамҭа ҳҭагылоуп. Ачымазаҩцәа ацхыраара рыҭаразы иахьнарго аковид госпиталь аҿы иаҭахуп аволонтиорцәа. Аволонтиор ауаажәларратә усура знапы алаку уаҩуп. Аԥсҭазаараҿы ауаа рацәа арыцҳара ианақәшәалак, еиуеиԥшым аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан аҳәынҭқарра амчқәа назымхо, еснагь ицәырҵуеит хатәгәаԥхарала ацхыраара ҟазҵо ауаа. Дара рхы иамеигӡакәа хәыда-ԥсада ажәлар рымаҵ аура иазыхиоуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ари азҵаара аӡбаразы Аҟәатәи амедицинатә коллеџь астудентцәа агоспиталь ахь рышьҭразы разыҟаҵара иалагеит. Афельдшертә уси амедицинатә еиҳәшьцәа руси рзанааҭқәа рыла аҵара зҵо хәҩык астудентцәа заҵәык роуп уахь ацара иақәшаҳаҭхаз. Дара зегьы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аҽазыҟаҵарақәа ирхысит. Ахәыҷқәа даарагьы ирҭахуп ицарц, аха рҭаацәа ишәоит. Убри аҟынтә, иҭаиҳәо ахәыҷқәа урҭ инеиуеит, ицоит, дара ирҭахуп, изларылшо ала, ацхыраара ҟарҵарц. Ҳара ҳтәала иараҳҳәоит уи ишаҭаху, уи руалуп, уи аклятва Гиппократа захьӡу иахьарҭо, убри зегьы иҟарҵароуп. Амедицинатә еиҳәшьцәа рус ала аҵара зҵо Миранда Габниаԥҳа ауадаҿы аамҭала лҭыԥ ҭацәуп, лара волонтиорс ицаз агәыԥ далоуп. Ҳара ҳзыцәажәоз лкурс астудентцәа гәыԥҩык рҩыза илыҵашьыцуеит. Избанзар, даргьы ирҭахуп ачымазаҩцәа изларылшо ала ацхыраара рыҭара, аха уи рҭаацәа ақәшаҳаҭым. Сара гәахәарыла сцон, аха ари ажәабжь сҭаацәа ианраҳа, уи иргәамԥхеит, ак сыхьыр ҳәа ишәеит, сгәабзиара еиҷаҳауеит. Ус сара исҭахны сҭалеит арахь, гәахәарыла сцон, сҭаацәара акәымзар. Сҭаацәараҿы сандуи сабдуи ыҟам, аха иоуп ахәыҷқәа ҿыц ииз аӡаҟы, уи игәабзиара ҳацәшәоит. Абыржәы актәи агәыԥ ицоз сацны сцар сҭахын, аха уамак ирҭахымхаӡеит, аиаша аҳәаразы. Уи азыҳәан уажәы хәҷык саангылт, нас ишыҟало ҳбап, ҳаԥхьаҟа иҵегь икәадахар, нас ма сцап. Изҭахымхаз дарбану? Сан, сҭаацәа, нас ишәеит иҟоу зегьы, аҩны, нас санду дыҟоуп, ишәеит, нас ма акы аҩны иназгар, ичымазаҩхар. Аколлеџь аҟынтәи аковид госпиталь ахь ицаз раԥхьатәи гәыԥуп. Иазгәаҭатәуп, аколлеџь астудентцәа волонтиорцәас уажәаԥхьагьы аус рухьан асасааирҭа аиҭараҿы. Агоспиталь ахь идәықәырҵаз бжьымшы уа иҟазаауеит, анаҩсан мчыбжьык ахыԥхьакра ирышьҭуеит. Иахьа Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы еиҳа-еиҳа ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара ианацло, аҳақьымцәеи амедеиҳәшьцәеи анеизымхо аамҭазы аволонтиорцәа рцара акыр ицхыраара дууп. Ицаз агәыԥ асанитартә усқәа нарыгӡалоит, иҟазаауеит аԥсҭазаара ашәарҭара иахьҭагылам азона иаҵәаҿы. Аволонтиорцәа рыҟамзаара азҵаара иҵарны ианықәгылоу аамҭазы Аҟәа ақалақь аҿы еилаҳкаауан аҿар уи шазыҟоу. Имаҷуп акамера аҿаԥхьа ацәажәара зҭаххаз, аха хаҭалатәи ҳаиҿцәажәараҿы иҳарҳәон ахәышәтәырҭа аҟынтәи чмазарак ааргар ҳәа ишшәо, убри азы мап шацәыркуа. Аха убри аан иҟоуп аволонтиорцәа ргәыԥқәа анеиҿкааха аамҭазы ҳхы ҳшамеигӡо зҳәаз. Ацхыраара рҭаххозар, рыҽҳамардар ҳцоит. Ҳҭаацәа мап ркӡом, избанзар изыхәҭоу амедицинатә нормақәа ирықәныҟәозар зегьы, даргьы мап ацәыркӡом, уи адекватно иазнеиуеит даргьы, еилыркаауеит аҭагылазаашьа зеиԥшроу азыҳәан. Аҵыхәтәаны ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иаҳнарбоит аҳақьымцәа рымацара иахьазымхо азы аволонтиорцәа русура агоспиталь аҿы акыр ишыцхыраагӡахо. Агәыӷра ыҟоуп амедицинатә коллеџь аҟынтә ицаз астудентцәа хәҩык рхымҩаԥгашьа аӡәырҩы рзы иҿырԥштәхап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двиниани. Аиԥылараҿы иазааҭгылан Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аҳәынҭқарра Ахада иадминистрациа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа зхадараҿы дыҟоу аофициалтә делегациа ажьҭаара 5 рзы Сириатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асад идикылеит. Ишәгәалаҳаршәоит, Аԥснытәи аделегациа уахь ишцаз жьҭаара 6 рзы Дамаск иаартхо Аԥсны ахаҭарнакра аусмҩаԥгатә аҽалархәразы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аԥсуа жәлари рыхьӡала Алхас Кәыҵниа Башар Асад изеиӷьеишьеит Сириа иқәынхо ажәлар аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Сириа Ахада иҳәеит хаҭала Аслан Бжьаниеи иареи реибадырразы агәаҳәара шимоу, ҩтәылак русеицуразы азҵаарақәа рылацәажәара дшазыхиоу. Иара убас жьҭаара 5 рзы Аԥснытәи аделегациеи аԥыза-министр Хәсеин Арнуси адәныҟатәи аусқәа рминистр Валид Муалеми реиԥылара мҩаԥысит. Рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа жьҭаарамза 5 рзы. Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа ирыдиныҳәалеит ашколқәа рырҵаҩцәа. Хаҭала абри амш аҽны Аҟәатәи, ахәбатәи, 12-тәи ашколқәа дырҭааны еиликааит ирыгу-ирыбзоу, проблемақәас ирымоу атәы. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ ахьааҩнало игылоуп адныҳәалартә ӡы. Абас ала ашкол хәыҷқәа рырҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит ирбо аџьабаазы. Ада Ҭарԥҳа аԥсуа бызшәеи алитературеи амаҭәар рылҭоит ари ашкол аҿы. Иааидкыланы лара рҵаҩыс аус луеит 45 шықәса. Лара лажәақәа рыла, дхәыҷы аахыс бзиа илбон ари азанааҭ. Ари зегьы са сыԥсҭазаароуп, схы здыруа сыҟоижьҭеи аус зуеит, 45 шықәса ашкол аҟан. Исылшо ала схатәы бызшәа абзиабара сара исымаз, убри рыла сааӡап ҳәа сҭахуп аҿар, ҳхәыҷқәа, ҳаԥсацәа рхәыҷқәа, егьырҭ амилаҭқәагьы. Уажәы 12 шықәса ҵуеит абри ашкол аҟан сыҟоижьҭеи. Арҭ даҽа милаҭуп, нас аурыс дуҭахума, аерманы дуҭахума, аха убырҭгьы ҳбызшәа пату ақәырҵо, иҩуа, иаԥхьо, Аԥсны ишынхо рдыруа, агәыблра рыман, абри ҳара ҳаззықәԥо даргьы ргәаҿы ҷыдарак сыздырҵозар, исызнагозар ҳәа ргәаҟынӡа абри хықәкыс исымоуп. Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа ари ашкол ахь дымҩахыҵит, араҟа аус зуа арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит, рнапы злаку аус аҿы аманшәалареи ақәҿиарақәеи рзеиӷьеишьеит. Ԥсуала, ԥсуаҵас, аԥсшәа ҵаны, аҵара ду ҵаны, убырҭ аушәыжьыр, сара ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьагьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәыџьабаа дууп, ирацәоуп, здыруеит, аманшәалара шәусқәа рҿы. Иҭабуп даараӡа иахьа шәахьаҳҭааз, даара ҳахаҵгылоит шәааира араҟа, иҳадышәныҳәалеит, гәахәарыла иҳадаҳкылеит шәааира. Ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа, шәусушьа ҳацклаԥшуеит, арҵаҩцәа усоуп ҳшыҟоу. Аԥсны ԥхьаҟа ижәгароуп, ҳҵарадырра изшәырҳароуп, убраҟа ҳара насгьы ԥышәа хәыҷык измоу иахьынӡаҳалшо адгылара шәаҳҭоит. Инал Габлиа ашкол анапхгара дрызҵааит уадаҩрақәас ирымоу атәы, аҵараиурҭа аусзуҩцәеи иареи рыгәҭакқәа еибырҳәеит. Анаҩс аминистр Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ даҭааит, арҵаҩцәа рымш рыдныҳәало иазгәеиҭеит ахәыҷқәа рааӡара знапы иану арҵаҩцәа рус акыр шаҵанакуа аԥхьаҟа рхаҭара ашьақәгылараҿы. Арҵаҩымш, агәабзиара шәзеиӷьасшьоит, аманшәалара, ақәҿиарақәа, агәалаҟазаара бзиа, агәамч. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 800-к инареиҳаны ахәыҷқәа, иахьатәи амш азы 140-ҩык ныҟәаӡом ҳәа азгәалҭеит ашкол адиректор Лиана Цкәуаԥҳа. Лара лажәақәа рыла, есыҽны аҭагылазаашьа иацклаԥшуеит. Иара убасгьы иазгәалҭеит рҵаратә процесс иаԥынгыло ауадаҩрақәа хымԥада ишыҟоу, илҳәеит ашкол ахыбра акрышахыҵуа, акапиталтә ремонт шаҭаху. Аҭоурых арҵаҩы, ахәбатәи акласс анапхгаҩы Баҭал Гогиа иҳәеит аурокқәа рымҩаԥгаразы акласстә уадақәа шырзымхо. Аԥхьатәи ахԥа урокқәа ҟаҳҵоит, убри нахыс акласс ҳаԥшаар акәхоит. Аҭыԥ шәымаӡам? Аҭыԥ ҳамаӡам. Иахьа класск ԥшааны, нас арҵаҩы дыԥшааны, схәыҷқәа аурок ахьрымоу убра иназгароуп. Убри аламҭала азыҳәан ҳжурналгьы мыӡуа, ахәыҷқәа рышәҟәқәа мыӡуа, абас ҳаилаҭыруа иахьа. Классқәоуп ишәҭаху? Классқәоуп иаҳҭаху, уажәраанӡа ирҳәан еиԥш, иаауп иахьа иҟауҵаша аҭыԥ. Ҳдепутатгьы ҳиацәажәан, сшәыцхраауеит иҳәеит. Управление образования ала ашәҟәы ҩны, администрациа ахадараҿы ҳнеины абри ҳазҵаара аус шьҭаҳхырц ҳгәы иҭоуп. Цхыраара ҳақәышәзааҵозар, адунеи азна иҭабуп ҳәа шәаҳәон. Инал Габлиа арҵаҩцәа ақәиргәыӷит ашәҟәқәа рзы ауадаҩрақәа шыҟамло, иҳәеит иаарласны ишроуа Урыстәыла иҭрыжьуа ара аҵара зларҵо арҵагатә шәҟәқәа. Аҵара аминистр акласс уадақәа рҭагылазаашьеи аурокқәа шымҩаԥысуа игәеиҭеит. Зита Бигәааԥҳа аиҵбыратәи аклассқәа дрырҵаҩуп, иахьа аурок ахь иааиз хҩык роуп, дара илыдырныҳәалеит ари амш. Сара иахьа шьыжьӡа сырҵаҩы илыдысныҳәалеит арҵаҩцәа рымш ҳәа. Илзеиӷьасшьоит лгәы бзиоу, лхы бзиоу дҟалааит. Зита Бигәааԥҳа илҳәоит ари аус бзиа иумбакәа аныҟәгара шыуадаҩу. Лажәақәа рыла, лус алҵшәа анылбо лгәы еизҳауеит. Сара сзанааҭ снапы алакуижьҭеи 30, 35 шықәса ҵуеит. Ажәаҳәарада бзиа ибаны, исҭахны, абас еиԥш сызҿу усуп. Зны-зынлагьы убыс еиԥш иааҟалоит, иаасыдыххылоит, сааҟәыҵып, ушьҭа сааԥсара сыхьӡеима сҳәо аҟынӡа, аха исызкажьӡом, заап сҳәоит, избан акәзар, исҭахуп, исҭахны саҿуп, бзиа избоит, исҭахуп шьжьымҭан ахәыҷқәеи сареи ҳанеиԥыло, ҳанеиԥырҵуа, ҳагәхьааибаганы ҳанеибабо, сылҵшәа збоит насгьы. Абри иахьа зҵаарак иадамхаргьы иӡбаны, еилыркааны, рыла схыԥшыланы ианызба, абри сааԥсара зегьы-зегьы аасыхгоит, сгәы рҭынчны убыс еиԥш аҩныҟа сцоит. Ауаҩы раԥхьатәи адыррақәа ахьиоуа ашкол аҿоуп арҵаҩы адыррақәа рнаҩсангьы иуиҭоит абжьгарақәа, иулаиааӡоит аҟазшьа бзиақәа. Зџьабаа хәашьара уадаҩу арҵаҩцәа досу ҳаԥсҭазаараҿы рхатә ҭыԥ ааныркылоит. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәамш рыдиныҳәалеит. Акыр иаԥсоу ҳарҵаҩцәа. Ишәыдысныҳәалоит шәзанааҭ амш ныҳәа. Арҵаҩы, ари ажәа зегьы ҳзын лымкаала аҵак ду амоуп. Уи амч занааҭк ахьӡарбара аасҭа акыр иеиҳауп. Ҳзыхшаз, ҳзааӡо ҳҭаацәа рнаҩсан, аԥсҭазаара ҳазланысуа адыррақәа ҳазҭо 11 шықәса знапы ҳану ҳарҵаҩцәа роуп. Урҭ роуп изааӡоу уаҵәтәи аҳақьымцәа, анџьнырцәа, аҳәынҭқарра напхгара азҭараны иҟоу аполитикцәа. Аԥсны жәлар зегь рыхьӡала ҭабуп ҳәа шәасҳәоит аҿар рааӡараҿы ижәбо аџьабаазы. Ихьанҭаз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа рзы ауадаҩрақәа чҳаны, шәгәы камыжькәан шәзанааҭ шәазыхынҳәны ҳашколқәа реиқәырхара ахьалшәыршаз фырхаҵара дуны исыԥхьаӡоит. Уи ахашҭра аӡәгьы азин имаӡам. Сынтәа шәзанааҭ ныҳәа азгәашәҭоит имариам аамҭазы. Адунеи зымҽхазкыз ачымазара бааԥс ҳашколқәагьы ирхьымсыр амуит. Ажәлар ирбоит шәара иаашәырԥшуа агәцаракра, ҳхәыҷқәа шәышрыхӡыӡаауа. Сшәыҳәоит ари аамҭазы шәаргьы шәхы шәеиҷаҳарц. Аҳәынҭқарра анапхгара ирылшо зегь ҟарҵалоит ҳашколқәа иааизакны аҵарадырра аус хкадгылара аҭаразы. Иҳазгәакьоу ҳарҵаҩцәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, шәнапы злаку иԥшьоу аус аҿы ақәҿиарақәа, шәҭаацәарақәа рҿы аманшәалара. Абас аҳәоит атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Аҟәатәи арҵаҩцәа ирыдиныҳәалеит рпрофессионалтә мшы. Адныҳәалараҿы иаҳәоит. Арҵаҩцәа есымша рҭакԥхықәра ҳаракуп аҳәынҭқарраҿы иеиҵагылоу абиԥара рааӡараҿы. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы уи аҭакԥхықәра иаҳагьы иацлеит. Шәара аҵаратә процесс инаваргыланы аҵаҩцәа ргәабзиара ахьчара шәацклаԥшлар акәхеит, агәра згоит уи ишахәҭоу шәшазнеиуа. Шәара шәоуп аҳәынҭқарра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш еиҵазааӡо, шәџьабаа еилаҳкаауеит, иҳалшо ала ҳшәыцхраарц ҳҭахуп, аԥсҭазаараҿы ицәырҵуа апроблемақәа шәырзымхәыцкәа, шәзанааҭ шәгәы ақәԥымҵәо аус азыжәуларц. Ачымазара ҿыц ицәырҵыз иахҟьаны иахьа шәусураҿы аԥынгылақәа шәоуит. Агәра згоит иахьатәи ауадаҩрақәа зегь ҳшыриааиуа. Арҵаҩы иажәа есымша акраанагон, пату иқәын. Иахьагьы ус иҟоуп шәус еилызкаауа рзы. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара, шәызҿу шәус аҿы аихьӡарақәа, абас аҳәоит Беслан Ешба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Ҳтәылаҿы ари амш ҷыдала иаԥылон, аха сынтәа апандемиа иахҟьаны аныҳәа залмыршахеит. Иахьазы аҳҭнықалақьтәи ашколқәа рҿы аҵаратә процесс шымҩаԥысуа, насгьы арҵаҩ имш аҽны аҵаҩцәа ирыздырхиаз аҳамҭа атәы Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура анҵамҭаҿы. Жәларбжьаратәи арҵаҩы имш азгәарҭо 1994 шықәса инаркны, 100 инареиҳаны аҳәынҭқаррақәа рҿы. Аамҭа цацыԥхьаӡа адунеи аҽаԥсахуеит, аха арҵаҩы иҭыԥ ԥсахрада иаанхоит. Иара инапы иануп ахәыҷы иаԥхьаҟатәи идунеихәаԥшышьа, иԥсихологиа ииашоу ахырхарҭа аҭара. Арҵаҩы еиуеиԥшым амаҭәарқәа рырҵараҟны иҷыдоу азнеишьа ааирԥшуеит. Аҟәа ақалақь аҿы аус руеит 14 зеиԥш ҵаратә школ. Есышықәса аҳҭнықалақь ахадара ахьӡала урҭ ргәы шьҭызхша аныҳәа рзымҩаԥыргон. Сынтәа апандемиа иахҟьаны уи залмыршахеит. Иҟоуп акарантин ахьрылаҳәоу иарку ашколқәагьы. Ҵараусбарҭа ахьӡала исҳәар исҭаху убриоуп, даараӡа ҳаҭырла иҳазнеиуеит ари аныҳәа, ирыдаҳныҳәалоит ҳарҵаҩцәа иахьатәи амш бзиа, амш ду, амш ныҳәа, ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара. Арҵаҩы ус баша-маша дналасны ари азанааҭ шьҭихӡом, ари азанааҭ бзиа избо, ахәыҷқәа зҭаху, иаҳараӡагьы аҵарадыррахьы ахәыҷқәа амҩа иқәызҵо роуп. Гәдоуҭа агоспиталь аҿы ишьҭоуп ҳара ҳколлегацәа, ҳарҵаҩцәа, убарҭ ирзеиӷьаҳшьап, зегь раԥхьа иргыланы агәабзиара. Ирыдаҳныҳәалоит иахьатәи амш, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳрызԥшуп ашколқәа рахь раара. Иахьатәи аныҳәа егьырҭ аныҳәақәа иреиԥшымкәа иҟалеит, избанзар ари ачымазара иахҟьаны ус адныҳәалара, ҿырҳәалатәи адныҳәалароуп иҟаҳҵо. Наҟ-наҟ сгәы иаанагоит, абри ачымазара анҳхыҵлакгьы, аҵара усбарҭа ирақалақь ахаҭа, ахада ихьӡала уи анаҩс џьара ныҳәак рзыҟаҳҵап ҳәа. Апандемиа аамҭазы ашколқәа зегьы рҿы аҽацәыхьчаразы аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәоит. Аҩналарҭаҿы антисептик рнапы иақәырҭәоит, асабрада зымӷазымҵо днарышьҭӡом. Иури Воронов ихьӡ зху ахԥатәи абжьаратә школ аҿы аҵаҩцәа ари амш аҽны агәышьҭыхгатә ҳамҭақәа здырхиеит. Арҵаҩцәа руада аҿаԥхьа еиҿыркааит акәакь, араҟа азеиӷьашьарақәа зҭаԥсоу акәалаԥ дыргылеит. Уи адагьы актәи зал аҿы еизаз арҵаҩцәа ирбар рылшеит 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рҟынтә авидеонҵамҭа. Анеза Ҭарԥҳа ахәыҷқәа аԥсуа бызшәеи алитературеи длырҵоит, арҵаҩцәа рҭаацәа далҵит, убри аҟынтә ари ахырхарҭа алызхуа ирыцеиҩылшо лхатә хәаԥшышьа лымоуп. Ауаҩы илихуа имҩа, ихы ззикуа, иԥсҭазаара здиҳәало, абзиабара зегьы ахьибо, аҵара зегьы ахьирҭо ашкол аҟноуп. Ауаҩы игәы ҭбааны иус данаҿу, ихәыҷқәеи иареи маншәаланы, ироуҳәо еилкааны аҭак анурҭо, еиҳау насыԥ ыҟаӡам. 10-тәи ашьхаруаа рышкол хыҩналарҭак амоуп, араҟагьы аҿкчымазара аҽацәыхьчаразы аҭагылазаашьақәа зегьы ԥҵоуп. Ашкол аиҳабы Аида Кәарҷелиаԥҳа хаҭала ари ачымазара лхылгеит, ҭакԥхықәрала дазнеиуеит ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи ргәабзиара ахьчара. Ҳәарада, ахәыҷқәа маҷуп, иагу даараӡа ирацәоуп. Изыхҟьои ҳәа шәсызҵаауазар, нас, иҟоу аҭагылазаашьа, аҭаҳцәа даараӡа ишәоу ыҟоуп, ишәаны иаазмышьҭуа рхәыҷқәа. Аиҵбыратә классқәа иаҳа еиӷьны ашкол ашҟа иааиуеит аиҳабыратә классқәа раасҭа. Арахь ақалақь ашҟа нас зегьы ҳныҟәоит, иаҳбоит, ҳнаиааиуеит, ахәыҷқәа амшын аԥшаҳәаҿы иаҳбоит, ақалақь агәҭаҿы иаҳбоит. Сара сгәаныла ииашахаӡом мчыла ахәыҷы умааир ҟалом ҳәа аҭаҳцәа ҳрацәажәаны иааҳгар ҳәагьы. Сара сгәаныла арҵаҩи аҵаҩи аимадара рымазароуп, сара сақәшаҳаҭӡам адистанциатә ҵара. Иахьынӡаҳалшо, ахәыҷқәа ашкол ашҟа иааганы аҵара дҳарҵозар иаҳа еиӷьуп. 10-тәи ашкол аҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, убри аҟынтә ҩ-сменак рыла еиҩшаны иныҟәоит. Убри аан иҟоуп ахәыҷқәа ашкол ахь измышьҭуа агәҽанызаара аазырԥшуа аҭаацәа. Акласс иаҭаауа ақәыԥшцәа ракәзар, урҭ ашкол ахь анеира, амаҭәарқәа лабҿаба рхысра агәахәара аадырԥшуеит. Сырҵаҩцәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, амч, агәалаҟазаара бзиақәа, рҵаҩцәа зегьы ибзианы ашкол иалга. Аҳҭнықалақь аҿы иахьазы 22-ҩык арҵаҩцәа аҿкчымазара рыхьхьеит. Ԥшьҩык ирхыганы ашколқәа рахь инеихьеит. Уи иахҟьаны аӡәы лдунеи лыԥсахит. Арҵаҩра ихатәроу азанааҭқәа иреиуоуп. Урҭ абиԥарақәа реиҵааӡараҿы хәы змаӡам аџьабааи аҭакԥхықәреи рнапы иануп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рганахьала Урыстәылатәи Афедерациа афинансқәа рминистрра иааиуа ахышықәсазтәи афедералтә биуџьет апроект иаланаҵеит аханатә иазгәаҭаз анаҩсгьы даҽа миллиардк иназынаԥшуа аԥара. Уи иабзоураны абиуџьет иаҵанакуа аусҳәарҭақәа русзуҩцәа руалафахәы иацҵахоит. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура РБК. Жьҭаарамза 8 рзы Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козак ихантәаҩрала имҩаԥгаз аилацәажәара иалҵшәаны афинансқәа рминистрреи аекономика аҿиара министрреи адҵа рыҭан уи аус анагӡаразы. Абиуџьет апроект аҿы ирыдгалоуп 2021 шықәсазы 1,25 миллиарди, 2022-и 2023-и шықәсқәа рзы 1,17 миллиарди аԥара аҵәахра, Урыстәыла анапхгара анаҩстәи аӡбамҭа рыдыркылаанӡа. Аԥсны иҟоу аерманцәа рхеидкыла Арцах жәлар ацхыраара рыҭаразы аиҿкааратә комитет аԥнаҵоит. Агуманитартә акциа амҩаԥгара ишалагаз атәы рылеиҳәеит Аԥсны иҟоу аерманцәа рхеидкыла ахантәаҩы, Аԥсны афырхаҵа Галуст Трапизаниан Аҟәа имҩаԥгаз аерманцәа реизараҿы. Уаҟа иқәгылоз зегьы еицҿакны иазгәарҭон Арцах имҩаԥысуа ахҭысқәа рзы агәынамӡара шаадырԥшуа. Иара убасгьы урҭ рхы рыладмырхәкәа аганахь ишаанымхо. Аилацәажәараҿы ишазгәаҭаз ала, агуманитартә акциа аԥшьыргеит ҳтәыла иқәынхо ауааԥсыра. Абас еиԥш иҟоу аизарақәа Аԥсны егьырҭ араионқәа зегьы рҿы имҩаԥгахоит. 85 шықәса ихыҵит иеицырдыруа аԥсуа поет, апрозаик Платон Бебиа. Иара ирҿиаратә ус иабзоураны аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа акыр ианашьоуп. Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу, СССР-и Аԥсни Урыстәылеи рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла уҳәа дзыԥсахахьоу рацәоуп. Иахьатәи аамҭазы апоет маҷк игәабзиара уашәшәыроуп. Имшира идырныҳәаларц иҩызцәа иҩныҟа имҩахыҵит. Платон Бебиа иҭаацәараҿы иахьа ныҳәоуп. Аҭаацәара реиҳабы алафи аччаԥшьи иазҟазаз, еицырдыруа ашәҟәыҩҩы апоет 85 шықәса ихыҵит. Аԥсуа изыҳәан, ҳәарада, ари ақәра дуум, аха иагьмаҷым. Платон Хәамԥ-иԥа ари арыцхә идырныҳәаларц арахь имҩахыҵит ашәҟәыҩҩы иҩызцәа. Аиԥылара мҩаԥысуан аԥхара аҵаны. Ишәыдаҳныҳәалоит, Платон Хәамԥ-иԥа. Агәабзиара, агәыцқьара, агәамч, арҿиаратә гәаҳәара. Шәҳагымзааит шәышықәса. Доуҳатә культура уагымкәа, ҳажәлар урыгымкәа, Анцәа уҟаиҵаат, ҳаигымзаат акыр шықәса. Уџьабаа рацәоуп ҳмилаҭ литератураҿы, аԥхьаҟагьы еиҳау уҩымҭақәа рыла аԥхьаҩцәа ургәырӷьо Анцәа уҟаиҵаат. Платон ҳара ҳгәадура, Бебиа ҳаҳ, жәлар рпоет, иахьа 85 шықәса ихыҵра зегьы ҳзыҳәан ныҳәоуп, аха ҷыдала ҳара ҳажәла азыҳәан уи еиҳау аныҳәақәа иреиуоуп. Иара ихаҵгылаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Платон Бебиа зҿаԥыц беиоу, ацәажәара иазҟазоу, аиумор бзиа избо дреиуоуп. Иара дравторуп имаҷымкәа алитературатә рҿиамҭақәа, аповестқәа, ажәабжьқәа, ановеллақәа. Иҩымҭақәа ирныԥшуеит аџьабзиабара, аҳалалра. Иҩымҭақәа рҿы иаарԥшу афырхацәа ирылоуп ауаҩра, аҟәышра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иԥиҵаз иҩымҭақәа рахьтә сара сзыҳәан кырӡа аҵанакуеит иара иажәеинраалоу ироман «Ахаҳәраҳа». Избанзар, абри ашәҟәы сара иансиҭа, кыраамҭа саԥхьон, еилыскааит закәытә ҩымҭоу, закәытә ҭынхоу иаҳзынижьыз ҳаԥсуа литератураҿы. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу апоетцәа арҭ зныкоуп ианиуа. 1952 шықәса инаркны Платон Бебиа иҩымҭақәа ркьыԥхьуан ажурналқәа «Алашара», «Амцабз», Москватәи ажурналқәа «Звезда», «Наш современник», «Молодая гвардия» уҳәа, агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Аԥсны», «Советская Абхазия», «Литературная газета», «Литературная Абхазия» уҳәа. Иажәеинраалақәа жәпакы агәылалеит аԥсуа поезиа антологиа. Иҩымҭақәа еиҭагоуп аурыс, аукраин, аерман уҳәа атәым бызшәақәа рахь. Иара убас иазгәаҭатәуп Платон Бебиа дшырдыруа еиҭагаҩык иаҳасабалагьы. Пушкин, Бёрнс, Есенин, Лорка, Ҳиқмеҭ, Михалков, Евтушенко уҳәа рҩымҭақәа аԥсшәахь еиҭеигахьеит. Иаҳҳәап, Валентин Распутин иажәабжьқәа, Чингиз Айтматов иажәабжьқәа, убри алагьы убоит ари збаҩхатәра дуу, наҟ-наҟ ҳаԥсуа литература аҿиараҿы, аизҳараҿы иара ишьҭеиҵаз ауасхыр хымԥадаӡа акраҵанакуеит ҳара ҳлитература азыҳәан. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы изкны ҩ-томкны ашәҟәы еиқәиршәеит Руслан Қапба. Платон итәы, ҳәарада, ауаҩы данузааигәоу, шәанеицәажәо, хәыҷы шықәса раахыс иудыруа итәы иаҳагьы уадаҩуп. Аха исгәаӷьит, избан акәзар, еиҳа ибзианы ҳаибадыруан, иҩымҭақәа бзианы издыруан, исылшоз ала, уи аԥхьаҩ ибоит уа. Платон Бебиа иааизакны 35 шәҟәы дравторуп. Иажәеинраалақәа еидызкыло иаарылукаартә иҟоуп алирика: «Аеҵәақәа», «Ицәоу аӡиас», «Ахьыуардын», «Адгьыл амҵәыжәҩақәа», «Аӷба шкәакәа», «Агәҭыха». Ипрозатә ҩымҭақәа: «Аҳәыҳәқәа», «Амра аҿаӡәӡәоит», «Ацәаҟәа», «Ацҳаражәҳәаҩ», ароманқәа «Ашьацҳәа», «Ақьачақьцәа», иара убасгьы иажәеинраалоу ироман «Ахаҳә раҳа». Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы апоет игәамбзиара иахҟьаны ҩымҭак аԥиҵартә еиԥш алшара имам, аха иара ирҿиамҭақәа иахьа аԥхьаҩцәа иргәалашәоит, бзиа ибаны иаԥхьоит. Аиубилиар иажәақәа рыла, ари иара изы еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала абаҩхатәра дула ирҿиаратә усуреи зсахьаркыратә ҩаӡара ҳараку аҩымҭақәа раԥҵареи рзы Платон Хәамԥа-иԥа Бебиа ихҵоуп Аԥсны жәлар рпоет ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Ажәытәан аԥсуаа рҟны аӡахәа ааӡареи аҩыҟаҵареи захьӡу ашәҟәы ҿыц ҭыҵит. Уи авторцәа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭҵаарадырратә усзуҩы, аҭоурыхҭҵааҩ Фарид Кәабахиеи анаплакы «Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи» адиректор хада Николаи Ачбеи ашәҟәы аус адырулон хышықәса инарзынаԥшуа. Аҭыжьымҭа ҭҵаарадырратә материалуп. Ашәҟәы рзынархоуп аҩыҟаҵареи аӡахәа ааӡареи рҿы аинтерес змоу зегьы. Уаҟа иаарԥшуп традициала аԥсуаа аҩы шыҟарҵоз, Аԥсны изызҳауаз ажь ахкқәа, аԥсуа ҩы, ахәарҭара уҳәа убас иҵегьы. Ашәҟәаҿы иаарԥшуп аԥсуаа жәытәнатә аахыс иахьа уажәраанӡа аӡахәа шрааӡоз, иадҳәалоу апроблема шьҭыхуп, ишыжәдыруа еиԥш. Аиашаҵәҟьа азыҳәан Аԥсны ижәытәӡатәиу ари зыӡбахә ҳамоу акультура аӡахәа ааӡара ашьапы ахьыҵнахыз адгьылқәа иреиуоуп. Иҟоуп аҵарауаа аӡәырҩы изҳәо, араҟа аӡахәа ыҟаӡамызт, аԥсуаа егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ акультурақәа рҟынтә ирыдыркылазшәа, уи иашаӡам, избан акәзар, ҳара иҳамоу аматериал излаҳәо ала, аматериал анысҳәо иҳәатәуп ишҭбаау, ишҵаулоу, уаҟа иҟоуп аҭоурыхтә ҟазшьа змоу, археологиатә ҟазшьа змоу, аетнографиатә ҟазшьа змоу, афольклор ҟазшьа змоу ахыҵхырҭақәа изларҳәо ала, араҟоуп, Аԥсноуп иахьышьақәгылаз аӡахәа акультура, жәытәӡатәиу аԥшьбатәи азқьышықәса ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа. Араҟа ашәҟәаҿы ибзиан ижәбарҭоуп иеиуеиԥшым амарҭәхәқәа, иеиуеиԥшым амаругақәа ҳхы ишаҳархәо. Аиллиустрациа бзиа зуп, ҟалап ҳаԥхьаҟа ахыҵхырҭақәа рҳәаақәа рыҽдырҭбаар, ашәҟәы ҿыц иҭҳажьуазар акәхап. Насгьы хықәкы хадас иҳамоуп аԥхьаҩ англыз бызшәа заҳауа изыҳәан ашәҟәы англыз бызшәала аҭыжьра, уигьы акраҵанакуеит аԥсуа культура, аԥсуа ҵас апропаганда зура азыҳәан. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 13, 18, ҽынла 21, 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.